Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosku, mancing lagi bersama Joko mancing. Kita mancing uceng lagi bosku di spot yang sama. Tapi akhirnya bosku moto langsung aja bosku. Ini sudah jam 5 ya. Ini waktu sedikit mancing. Langsung aja gas bosku. Mancing belum kan uceng tengah uceng kasih umpan belum kan bantu. Oke. Strike ganggu kasih umpan strike ganggu simpan langsung tengah ronggan ada ikannya tengah betul. Uceng lagi, strike uceng simpan simpan pelonggan pas ayo kasih umpan strike lagi uceng masih bayi uceng masih kecil ini kecil pelongan babon suara pancingnya bosku. Kita lanjut mancing di situ sebelah sini. Semoga ada tes dulu. Alat pancing mikronya sudah habis bosku, pancing kecilnya sama pada putus bosku. Lanjut mancing ikan situ aja. Mancing sudah siap bosku, pakai umpan ini cacing sama embung. Kita cemplungkan. Nah, di situ aja.
tunggu bosku. Bawah bosku tadi. Ya, oh, treku, treku, treku. Woi, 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 woi. Pergi, pergi. Woi, woi, palung, dapat palung atau hambala. Dapat palung. Terus gini bosku, mantap. Diterang. Hampala bosku. Dapat hampala. Mantul, kita lepas dulu. Ditelan bosku. Nah, enak ya. Palung, hampala. Lanjut bosku. Sini bosku. Tuh udah setrek tiba-tiba. Gede bosku. Badar bosku. Yo yo yo. Woi. Badar bosku. Woi, badar bosku. Badar bosku, segini bosku. Wah, mantap bosku. Nah, segini. Nah, segini bosku. Mantap ini sudah. Terus gandos. Gini bosku, lumayan 4 jari. Masukkan dulu. Langsung kasih umpan. Strike lagi. Mantap. Strike lagi. Tuh kelihatan. Badar lagi. Ya. Sudah. Sampai bunyi. Sampai mentelung. Kuat ini. Abon lagi. Gini. Abon lagi. Tuh. Wah.
menancap dengan telak. 4 jari 5 jari, mantap. Panen hari ini, tuh 4 jari lebih sedikit, bro. Mantap. Kita lepas dulu. Oh, ini temannya. Lanjut kasih umpan. Sekian dulu bosku mancingnya, lain kali disambung lagi. Sudah nggak mau makan.